His time, in His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show me every day. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Takulandirani, abale ndi alongo, pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi Lolemba pa 29 August mchaka chino cha 2022, ndipo mpingo wathu wa Eklesia Katolika pa dziko lonse lapansi watipasa masautso a Yohane Mbatizi kuti tisinkhesinkhe za masautso a Yohane Mbatiziyu, komanso tipereke nsembe ndi mapemphero kuzera mu uneneri wa Yohane Mbatizi. Mawu athu alero, mawu oyamba, akuchokera m'buku la mprofeti Yeremiya, Yeremiya mutu 1, kuyambira vesi ya 17 kulekeza 19. Ndipo mthenga wabwino wa lero ukuchokera mu Mthenga Wabwino monga adalembera Mariko Woyera, Mariko mutu wa 6, kuyambira ndime ya 17 kulekeza 29. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Gracious Makande kuchokera mu Diocese ya Zomba. Ambuye akhale nanu. Mthenga Woyera monga adalembera Mariko Woyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Pajatu Herode kale adatuma asilikali ake kuti akagwire Yohane, akammange ndi kumponya mndende. Adachita zimenezi chifukwa cha Herodiasi, mkazi wake wa Filipo m'bale wake. Ndiye kuti Herode anali atamkwatira mayiyo. Ndipo Yohane adamuwuza kuti, "Nkulakwira malamulo kulanda mkazi wa m'bale wanu." Tsono Herodiasiyo ankadana naye Yohane ndipo ankafuna kuti aphedwe basi, koma ankalephera, chifukwa Herode ankaopa Yohane, podziwa kuti anali munthu wolungama ndi woyera mtima. Choncho ankamusunga bwino. Ankakonda kumamvetsera mawu ake. Ngakhale kuti ankamumva choncho, ankathedwa nzeru. Koma pa tsiku lokumbukira kubadwa kwa Herode, Herodiasi adapezerapo mwayi. Herodeyo adakonza phwando nayitana akuluakulu a boma ndi akulu olamulira asilikali ndi anthu omveka a ku Galileyako. Tsono mwana wamkazi wa Herodiasi adalowa nayamba kuvina. Kuvinako adakondweretsa nako kwambiri Herode ndi amene adali naye pa phwandopo. Pamenepo mfumuyo idauza mtsikanayo kuti, "Undipemphe chilichonse chimene ukufuna, ine ndikupatsa." Ndipo adatsimikiza molumbira kuti, "Chilichonse chomwe uti undipemphe, ndikupatsa ndithu, ngakhale kukudulira dziko langa lino pakati." Mtsikanayo adatuluka nakafunsa mayi wake kuti, "Kodi ndikapemphe chiyani?" Mayi wakeyo adati, "Kapemphe mutu wa Yohane Mbatizi." Mtsikana uja adabwerera msanga kwa mfumu nanena kuti, "Ndikufuna kuti tsopano pompano mundipatse mutu wa Yohane Mbatizi m'mbale." Pamenepo mfumu Herode adamva chisoni kwambiri, koma chifukwa cha malumbiro ake ndiponso chifukwa cha anthu oyitanidwa ku phwando aja, Sadafune kuphwanya lonjezo lake kwa mtsikanayo. Choncho nthawi yomweyo adatuma mmodzi mwa asilikali ake namulamula kuti abwere nawo mutu wa Yohaneyo. Msilikaliyo adapita ku ndende nakadula mutu wa Yohaneyo. Adayika mutu wakewo m'mbale nkubwera nawo nawupereka kwa mtsikana uja. Mtsikanayo nkukawupereka kwa mayi wake. Ophunzira a Yohane atamva zimenezi, adabwera nazatenga mtembo wake nkukawuyika m'manda. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero monga ndanena poyamba kuti mpingo watipasa masautso a Yohane Mbatizi kuti tisinkhesinkhe komanso tipereke nsembe ndi mapemphero kuzera mmoyo komanso makamaka masautso a Yohane Mbatiziyo. Ndimati inuyo ndine tigawane pamutuwu wonena kuti tiziopa yani? Yankho, tiope Mulungu osati munthu. Tibwerezenso funso, tiziopa yani? Ndipo yankho ndikuti tiope Mulungu osati munthu. Nchifukwa chani Yohane Mbatizi adaphedwa? Yankho nlakuti Yohane Mbatizi adaphedwa chifukwa adalalika choona, ndipo kuti makamaka Yohane Mbatizi adadzudzula mfumu pa choyipa chimene adachita. Pa nthawi imene tinali ku sukulu pophunzira za ulaliki, mmodzi mwa aphunzitsi athu adatiuza mosabisa kunena kuti mkati mwa ulaliki mumakhala zinthu zitatu, ndipo mwina kapena ena atha kunena kuti ayi, si zitatu zokha, kapena zinayi, zisanu, komano zitatu zimene nditchule panozi sizilephera kukhala ulaliki, not maulaliki onse, komano zimenezi zimapezeka mu ulaliki. Choyamba, ulaliki umayenera kuphunzitsa, kuwauza anthu zimene sakuzidziwa za Mulungu kuti akalandire moyo wosatha. Kachiwiri, ulaliki weniweni umadzudzula zoyipa kuti anthu asinthe moyo wawo ndi kumachita zinthu zokondweretsa Mulungu. Ndipo kachitatu, ulaliki umapereka malangizo kapenanso nthawi zina ngakhale kuyamikira kumene. Monga tamva mawu oyamba aja, tamva molumikizana ndi mwambo umene tikuchita lero mu mpingo wathu wosinkhasinkha za masautso a Yohane Mbatizi. Yeremiya, Mulungu akumuwuza kuti nyamuka ukawawuze zonse zimene ndikukuwuza, ndipo akunena kuti iwowo asakakuopse, kuopa kuti ineyo Mulungu ndingakuopse. Kuopsa kwa Mulungu ndi kuopsa kwa anthu, ziwirizi chiopsa kwambiri ndi chani? Ndani angayime pa ukali wa Mulungu? Vuto la ulaliki weniweni ndi ili lakuti ulaliki weniweni umayenera kunena choona, kudzudzula choona, kuphunzitsa choona, komanso kulangiza choona. Ndipo monga inu ndine tikudziwa kuti choona chimapweteka, choona chimawawa, choncho anthu ambiri sitimafuna kuwuzidwa zoona, koma timafuna tiziwuzidwa zonama. Tikawuzidwa zoona, ambiri timakwiya, ena kupsa mtima, ena timalusa, ena kukhumudwa, Ena tikauzidwa zoona mpaka timapanga mapulani kuti kodi bwanji ameneyo tithane naye bwanji, kapena tingomuzimisa, kumupha kumene. Limenelo ndiye vuto la ulaliki, makamaka ifenso alaliki ambiri tikachiona chimenecho mwina timazemba m'malo molalika ndi kuyamba kunyambita anthu. You can't silence the word of God. Kulalika monyambita anthu kapena kulalika monyambita atsogoleri, khandi aboma khandi mabwana, kuti akukonde, ngati uli ulaliki sizipita patali, ndipo umeneyo sukhala ulaliki ayi. Ngakhale Gamalieli adanena paja kuti ngati zili za Mulungu zisiyeni, palibe angazigonjese, koma za wanthu sizichedwa kutha. Tikumbukire zija zimene zidachitika za mmenemene tekere parazini, kuti dzanja la Mulungu likalemba limalemba, ndipo dzanja la Mulungu palibe angalisuse. Yohane Mbatizi adafa chifukwa chani? Adaphedwa chifukwa cha chilungamo. Analalika choona. Monga tamva nkhani inali yonena kuti Yohane Mbatizi amadzudzula kuti inuyo amfumu, kapena tinene pa nthawi imeneyo titha kunena kuti anali President Herode, inuyo a president, chimene mwachitachi ncholakwika. Sizoona kuti mukamutenge mkazi wa m'bale wanu ndi kumukwatira. Chifukwa chake titha kunena kuti chilungamo kapena kuti choona chinadulisa mutu wa Yohane Mbatizi. Ngakhale ena amanena kuti lonjezo linadulisa mutu wa Yohane Mbatizi, koma titati tione apa pa chilungamo choona nchinena kuti chilungamo chimene analalika Yohane Mbatizi nchimene chinampangisa kuti mutu wake udulidwe, aphedwe. Phunziro limene tikulipeza m'mawu komanso makamaka m'moyo wa Yohane Mbatizi ndi mawu oyambawa ndionena kuti inuyo ndine tizivomera kulangizidwa, ndiponso tiziziwa kunena kuti amene tikumulangizayo anayenso ali ndi mwayi ndi ufulu olangiza. Komanso tizivomera kuphunzitsidwa, komanso nthawi yomweyo tizidziwe kuti amene tikumuphunzitsayo nayenso ali ndi ufulu otiphunzitsa. Komanso tizivomera kudzudzulidwa, ndipo nthawi yomweyonso tizindikire kuti amene tikumudzudzulayo nayenso ali ndi ufulu wodzudzula. Zisamangokoma, zisamangobeba, zisamangozuna pamene tikudzudzula kapena kulangiza ena. Pakati pathu palibe kaswiri, palibe wokhoza zonse, palibe njero, tonse timasowa malangizo a ena. Choncho monga tamva mu uthenga wabwino, mosabisa Yohane anadzudzula kunena kuti nkulakwira malamulo inuyo afumu, inuyo a president, kulanda mkazi wa m'bale wanu. Ndiye mkazi amamva kukoma kuti ndakwatiwa ndi munthu waulemu mdziko lonse lino. Ndiye mkaziyu Herodias akuti ankadana naye kwambiri Yohane ndipo ankafuna kuti amuphe. Ndiye Herode iye ngati mfumu akunena kuti ankaopa, amamuopa Yohaneyo podziwa kuti Yohane anali wolungama ndipo woyera mtima. Ndiye akuti pa chaka chokumbukira kubadwa kwake, pa birthday ya Herode, Herodias adapezerapo mwayi. Mwaona zimene zidachita mkazi uyu Herodias, mkazi wa Herode, akupezerapo mwayi. Mwana wake akulowa kuyamba kuvina, ndipo atavina kumakondweretsa alendo amene adayitanidwa, mfumu ikumuwuza mwana wake kuti undipemphe chilichonse chimene ukufuna ndipo ndikupasa. Pamenepa ndimati ndikupempheni inuyo ndine limodzi tisamayiwale kuti tikakondwa kapenanso nthawi zina ngakhale tikakhumudwa, tizipewa kuchita ziganizo zazikuluzikulu, chifukwa tsiku lina tizanong'oneza bondo. Tipeze phunziro mwa mwana wa mkazi uyuyu amene Vina ndi kukondweretsa gulu la anthu pa phwando limeneli. Mwana wamkazi kwa ine ndikumuona ngati anali mwana wabwino. Chifukwa chani? Iyeyu adapasidwa mwayi wosankha. Akuona kuti paine ndekha sindingachite chiganizo, ndine mwana. Anapita nakagwada kwa mayi ake, akuwauza amayi, "Amayi, ndikapemphe chiyani?" Mwanayi atiphunzitse tonse kunena kuti ndi bwino kumapempha ulangizi, ndi bwino kumapempha upangiri, ndi bwino kumachita consult. Consultation ndiyofunika. Palitu ena apeza mavuto osangoti a mwana akukuwuzani kuti ndapeza mwamuna, kuyamba mwafufuza ndi kuzifunsa kuti kodi mwamunayi mbiri yake ndiyotani, osangoti a bola kwawo kuli ndalama. Muzazindikira mochedwa, too late, kuti mwina mwana mwampereka kwa asataniki, mwana wakwatiwa ndi satana chifukwa choti mmangofuna ndalama. Ndi bwino kumafunsa ulangizi ndi upangiri. Moyo wanu utha kukathera kupereka nsima kundende chifukwa chonena kuti mwakwatiwa ndi chigawenga chokuba. Waniye munthu wagwidwa, inu musala pa umphawi, zotsatira zache kumakangopereka nsima kundende chifukwa simunafunse ulangizi. Siyana kubala wonse kwa ineyo amene ali makolo ndi mmene taonera zimene wachita mkazi wa Herod, Herodias, kumuuza mwana wake kuchita zinthu zosakhala bwino, kumulangiza mwana zoyipa. Zona chidani cha makolo chisathere kuzera mwa mwana ayi. Palitu anthu ena amatha kumatukwana agalu, koma akudziwa kuti kuseri kwa kutukwana kwangaku kuli munthu amene ndikumunyoza. "Ndinayambira kale kukudyesa pakhomo pano, uzachoka liti?" Zonsezo akunena kwa galu, koma akuziwa kuti akumunena munthu pasi pasipo. Akuti msilikali adabweretsa mutu wa Yohane Mbatizi m'mbale nawupereka kwa mtsikana uja. Ine mtsikanayi akundisangalatsa zimene wachita. Mtsikanayi atalandira mutu adautenga nakaupereka kwa amayi ake. Chifukwa chani? Iye mtsikana anadziwa kunena kuti chisankho ichi si changayi, chisankho ichi ncha amayi anga. Nchifukwa chake anatenga mutu uja ndi kukawapasa amayi ake. Malembo sananene kuti anapanga nawo chani. Tangoganiza ndikuti ine mwapasidwa mutu wa munthu amene anali mdani wanu, mupanga nawo chani? Mwanatu anapereka phunziro lopweteka pamenepa. Choyipa chimasata mwini. Phunziro mmawu athu alero ndi lakuti inuyo ndi ine tiye tizivomera kudzudzulidwa, tizivomera kuphunzitsidwa, tizivomera kulangizidwa. Tipemphere. Atate, tithandizeni kuzindikira kuti ife sindife anjelo, sindife anthu olungama, sindife oyera mtima, sife oziwa zonse. Tizivomera kulangizidwa, tizivomera kuphunzitsidwa, tizivomera kudzudzulidwa, ndipo tizikumbukira kuti choyipa chimasata mwini. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tsiku labwino kwa nonse. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to